Shalom moras di tasude uri AKBP di sonau nomor gor embron tapu bolon imana yang menjaon almana AKBP tahun 2025 di bagasan sadarion ima di hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 di son adong ayat ni sejawata dot lagu ni sendiota sian Lukas 21 ayat 3 sampai 4 atau Lukas 21 ayat 3 sampai 4. Lagu sendiota imasen buku ende 464 sada sampai 2. Sonari tajawon ma ayat nesi jawata imasian naca surat di Lukas 21 ayat 3 sampai 4. Songon ma pandokna tajawon ma. Gabe dido ibana ma situtu do hataku tuhamu. Gubodang do na di nabuhon ni nama balu na pogosan sian salut nai. Aisa sude nasida sian lubi-lubi nasida be do di dabuhon. Alai ia perempuan sian pogos nai do di dabuhon sesude na pineop nai. Terjemahan bahasa Indonesia Lukas 21 ayat 3 sampai 4. Lalu ia berkata, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya janda miskin ini memberi lebih banyak daripada semua orang itu, sebab mereka semua memberi persembahannya dari kelimpahannya, tetapi janda ini memberi dari kekurangannya, bahkan ia memberi seluruh nafkahnya." Ima saatna ayat ning sejawata, sonari ta lanjut tu lagu ning sendiota, ima sian ku ende nomor 464 ayat 1 sampai 2. Taendeon ma. Ubuan ma diriku. Ubuan ma diriku Tuhan ibul tuon ayau doti nobusmu umbai tarban aron pagalak ma rohaku di son mana gamang ton dimi masuru nabo manggong-gomang. Osi palua au soni nagogomi atam dou aposi naso boy mubai pagalak ma rohaku bisa managamang ton dimi masuru nabot manggong-gomang. Masa na nata bagion ayat ning sejauta dok lagu ning sendiota di bagasan sadarion lima dari Jumat tanggal 21 Februari 2025. Melatih ma di tasude melatih ma di Tuhan. Ipangido tu ita sude mohon support doana do topangan na tuau ebro tapu bulun na lobi haurangan ima di parsayaton ng boy mardana lumpu abang beradik setuan ma nama basu-basu ita setuan ma mengaramoti mang pergogo yami jalita sude mola adong pe neng seleleota boy ami jalo ami pe mengucap syukur. Terima kasih. Salam sehat, salam horas madita. Haleluya.